Syalom ma hubanta haganupan, bapa, inang, pemuda, sonai ge niombah nami sekolah minggu. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Selamat beribadah ma hubanta melalui ibadah live streaming bani minggu sadari on. Mingguta sadari on ai ma minggu 18 dob Trinitatis. Topik ni mingguta ai ma pambabai na sirsir gabe juak-juak, na ibobankon Bapak Doktorandus Tiopan Manihuruk, M.Div. Dear, pasirsir hita ma uhur pakon pikiranta, laho mangihuti ibadahta, iontang hanami hita untuk bersaat teduh. Amin. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Ai huhira sitaronon bani panorang sisonari, seng satimbang in marimbang hasangapon, na sihol sipatalaron ope banta. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata parholong ni atei banggal, Ham do harohan ni apoh-apoh na tarsulur hubani halak na marpusok ni uhur, ampa gogoh na sumurung hubani halak na ibagas hagalekon. Tatap Ham ma hanami na martumpu on, ase malas uhurnami, janah margogoh mandompakkon bagei ni hamaholon. Tangihon Ham ma pangindoannami on, Ham Tuhan sipangapoh, haporusan, parbansahon pakon batar-batar na togu, marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma kuria. Marmegah-megah hita on mamuji Naibata, ai idop ni uhurni do na masuk bai uhurta in. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 219 ayat 1 pakon ayat 2. Halani ai sai gogoh be ganupan hita on mamuji Tuhan Jesus in parholong atei banggal in. Dodingkon hita ayat na paduahon. Riap ma hita jongjong, martonggo ma hita, sopoton hita ma dousanta hubani Tuhan Naibatanta. Ham Tuhan Naibata, simada sagala na adong, sibotoh haganup anjaha Naibata parpintor, iajari Ham do hanami, ase mangkamalaskon pasu-pasu na dob ipaondos Ham hubannami. Tapi gati do lang ihasonangkon hanami sibere-beremu, janah iajamkon hanami do gogoh, pingkiran sonai age uhurnami sandiri, laho mansuhuni sura-suranami. Jajat na hurang podas do pangahapnami martamba sinadongan, gabe ipindahi hanami parhiteian na so tiba dalanni. Lang homa ipakei hanami panorang na bineremu in ibagas gok tanggung jawab. Gati do lolei hanami laho manginda Ham, halani marparaya arta na laho salpu in. Ham Tuhan, marpangulaki ma uhurmu mangidah ganup dousa pakon hajatahonnami on. Hartuki Ham ma uhurnami, ase ulang inunut hanami be mangkorjahon dousa pakon haganup na jahat in. Tompa Ham ma uhur na bayu marhitei Tonduymu, ase tongtong hanami manggoluh ibagas hapintoronmu. Ibagas Jesus Kristus Sipaluah in, sasap Ham ma dousanami, anjaha jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, baga-baga pasal hasasapan ni dousa. Ibagas Ia do dapot hita haluahon marhitei darohni, ai ma hasasapan ni palanggaron, domu hubani hubayakkonni idop ni uhurni, na unjah binerehonni banta, ibagas hapentaron ampa hauhuron. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pagoluhon na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Jesus do bah tubuh dear in. Malas uhurta, domma isasap dousanta. Mandoding hita Haleluya nomor 151, ayat 1, 2, 7 pakon ayat 8. Sai dihut ahu paluah Ham, padaoh na bursik in. Bannami sai patongtong Ham haporsayaon in. Dodingkon hita ayat na papituhon. Riap ma hita jongjong, saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinibuhon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak mangira, laho manghukumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na so dokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Takkan pernah ku sesali mengiring Yesus sepanjang hidupku, lewati lembah air mata, ku saksikan kemuliaan-Mu dinyatakan. Berapapun harga yang harus ku bayar, ku kan tetap setia melayani, mengasihi-Mu, mengiring-Mu seumur hidupku. Janji-Mu kan tetap ku pegang teguh sampai ku dapat mahkota kehidupan. Takkan pernah ku sesali mengiring Yesus sepanjang hidupku, lewati lembah air mata, ku saksikan kemuliaan-Mu dinyatakan. Berapapun harga yang harus ku bayar, ku kan tetap setia melayani, mengasihi-Mu, mengiring-Mu seumur Shalom ma hubanta haganupan, bapa inang, na maposo pakon dakdanak sekolah minggu, bani ibadah Minggu pa-18-hon dob Trinitatis, 11 Oktober 2020 i GKPS Padang Bulan. Na paduahon, ipadas hanami selamat ulang tahun hubani kuria na marulang tahun ibagas na saminggu on, 5 sampai 11 Oktober 2020. Selamat ulang tahun hubani Bapa Edward Simarmata, Glenn Otniel Saragi, Marvel Jeremia Damanik na marulang tahun bani 5 Oktober. Selamat ulang tahun ipadas hanami hubani Inang Dearliani Purba, hubani Inang Adriani Sinaga, pakon Brian Oktario Purba na marulang tahun bani 6 Oktober. Selamat ulang tahun ipadas hanami hubani Inang Sylvia Cleopatra Simanjuntak na marulang tahun bani 7 Oktober. Sonai homa selamat ulang tahun ipadas hanami hubani Aser Wanta Hasian Arfa Purba na marulang tahun bani 8 Oktober. Selamat ulang tahun homa ipadas hanami hubani Hanna Maria Haloho pakon Ingrid Cecilia Simbolon na marulang tahun bani 9 Oktober. Selamat ulang tahun homa ipadas hanami hubani Bapa John Mula Purba, Inang Carolina Purba, Bapa Henrikardo Simarmata, Inang Sahmauli Damanik, Bapa Samas Untung Suseno, Bapa Ivan Marwin Sumbayak, Baby Beatrice Yolanda Sipayung, pakon Glosepin Purba na marulang tahun bani 10 Oktober. Sonai homa selamat ulang tahun hubani Inang Yusniar Octavia Damanik na marulang tahun bani sadari on 11 Oktober. Hanami padaskon panjang umur, hidup berkelimpahan diberkati oleh Tuhanta, Tuhan Yesus. Na berikutni bani warta jemaat, boi idah hita homa laporan keuangan na saminggu on, anjaha bapa inang hita haganupan warta jemaat on boi ididah hita homa bani website gkpspadangbulan.com/tatib. Anggo adong na lepak atap na hurang pas pasal parduiton, boi langsung menghubungi bendahara kuria, anjaha nomor WA ni bendahara adong do bani halaman pertama tingtingta on. Na berikutni ai ma webinar pembinaan warga jemaat. Porlu ipadas hanami bapa inang hita haganupan bahasa webinar on lang itujuhon pitah hubani anggota majelis jemaat, tapi hubani haganup anggota kuria do. Halani ai bani ari Kamis 15 na roh on, mulai pukul 17.30, iontang hanami do haganup anggota kuria on, ase idihuti hita ma webinar on na dengan tema Mencintai Pasangan dalam Penderitaan, dengan narasumber Pendeta Yakub Susabda, anjaha moderator Pendeta Jaharianson Saragi. Boi dihuti hita melalui Zoom meeting, sonai homa marhitehon ni live streaming i channel GKPS Padang Bulan. Na berikutni barita pusok ni uhur. Domma marujung goluh simatua dalahi humbani Bapa Jeffrey Sipayung, sektor 5, bani ari Sabtu 10 Oktober 2020. Rumah duka i Urung Pane, Tiga Runggu, Simalungun, tonggohon hita ase keluarga podas tarapoh, janah haganup acara boi mardalan ibagas na dear. Na berikutni PA Wanita Makedonia. Iadongkon bani 17 Oktober 2020 atap pe ari Sabtu on, dimulai pukul 17 WIB atap pe pukul 5 sore, melalui Zoom meeting, tema Meneladani Iman Tokoh Perjanjian Lama, na binobanhon ni Inang Inawati Teddy, sarjana Master Teologia. Na terakhir, Awas COVID-19. Bapa inang hita haganupan, totap do ilaporhon hanami statistik pertumbuhan atau pe perkembangan COVID-19. Halani memang COVID on do mambahen hita lang beribadah i gereja, tapi melalui live streaming. Anggo idah hita, ipardetei hita data na dob ipatumpu hanami, bahwa na saminggu on, tanggal 3 Oktober das hubani 9 Oktober, i Sumatera Utara, total kasus positif ai ma 11.159, martambah sebanyak 646 kasus baru. Atap pe anggo irata-ratahon per hari, 92 halak per hari na positif COVID i Sumatera Utara. Anjaha anggo ipardetei hita grafik berikutni ai ma Kota Medan, bani na seminggu terakhir, adong kasus baru sebanyak 537 halak, atap pe 77 halak per hari. Justru bani na saminggu on terjadi lonjakan yang paling tinggi sampai 77 per hari. Anjaha total kasus i Medan sebanyak 6.098 halak. Halani ai bapa inang hita haganupan, sonai homa na maposo pakon niombah nami sikolah minggu, ase pakei-pakei hita tetap waspada, tetap menjalankan protokol kesehatan, memakai masker, menjaga jarak, sering memburihi tangan. Anjaha anggo lang porlu tumang, ulang pala kaluar hita hun rumahta bei. Ai ma tingting na boi padaskon hanami bani na saminggu on, tarpuji ma Tuhanta, martonggo ma hita. Tuhan Naibata Bapa nami na i surga, mangkatahon tarima kasih do hanami hu Bamu ale Tuhan. Halani ibagas haporsayaon nami, bahasa haganupan goluh nami ale Tuhan, torus do ibagas rancangan-Mu, torus do ibagas rencana-Mu, anjaha lang adong sadetik pun ale Tuhan, goluh nami na lang ibagas binotoh-Mu ale Bapa. Anjaha porsaya hanami, haganupan mambahen na madear do in, anggo porsaya hanami hu Bamu, anggo iondoskon hanami goluh nami hu Bamu ale Bapa. Tarima kasih ma Bamu, boi hanami use bani sadari on mangadongkon ibadah nami, age pe melalui live streaming. Martarima kasih hanami adong teknologi on ale Bapa. Boi hanami saling mengisi melalui teknologi on. Tarpuji ma Ham na dob mambere teknologi na canggih hubani hanami. Bapa i surga, sonai homa ale Tuhan martarima kasih hanami. Piga-piga anggota kuria-Mu martambah umur ni sidea satahun ale Tuhan. Ase tambahi Ham ma malas ni uhur hubani sidea. Ase tongon Tuhan, semakin hari semakin boi irimang-rimangi sidea sonaha holong ni Tuhan hubani sidea ale Bapa i surga. Sonai homa ase iman pakon pengenalan hu Bamu, iman na toguh semakin keras, semakin paten hu Bamu ale Tuhan. Ase ulang galek, ase ulang boi igoda oleh jaman on ale Tuhan, igoda oleh masalah-masalah kehidupan on, goluh ni sidea pakon goluh nami ale Tuhan. Tetapi ase tongtong marpengharapan hu Bamu na toguh ale Bapa i surga. Holong ma atei-Mu Tuhan, ibagas momen ulang tahun, boi irimang-rimangi hanami bahasa sonaha ma pambahenan nami hu Bamu. Tuhan, sonai homa ale Bapa i surga, iondoskon hanami haganup program ni kuria-Mu hu tangan-Mu. Piga-piga pembinaan na irencanahon hanami ale Tuhan. Bani ari Kamis tanggal 15, iadongkon pembinaan haganup warga jemaat. Ase mulai panorangon Tuhan, ase boi ibere hanami panorang nami, pikiran nami na laho mandihuti pembinaan on ale Bapa i surga. Sonai homa bani ari Sabtu khusus untuk inang, wanita, na iadongkon ni sektor Makedonia, na boi idihuti haganup inang i kuria on ale Bapa, ase Ham homa na masu-masu, ase boi lambin bahat haganup inang ale Tuhan mandihuti pembinaan on. Holong ma atei-Mu ale Bapa i surga, on ma na boi ihorjahon hanami bani masa pandemi on, ase semakin martambah haporsayaon nami, martambah pengenalan nami hubani hata-Mu, anjaha boi idalankon hanami in ale Tuhan, melalui pembinaan-pembinaan na iadongkon ni kuria-Mu ale Bapa i surga. Tuhan, sonai homa ale Bapa martonggo hanami hubani kuria-Mu na ibagas haganup pergumulan ni sidea. Mungkin adong pergumulan ibagas parhorjaan ale Tuhan. Halani COVID-19 on, bahat menutup horja, bahat membatasi hanami na laho marhorja. Produksi-produksi i perusahaan pe ale Tuhan semakin susah untuk dipasarkan. Halani ai Tuhan, mungkin adong hanami anggota kuria-Mu pakon na mandihuti ibadah on ale Tuhan, ibagas na bergumul ibagas pekerjaan. Hala ase Ham ma na masu-masu ale Tuhan. Dengan cara ni Tuhan, berharap hubani Tuhan, boi do haganup in ale Tuhan dong jalan keluarni. Tuhan, sonai homa ibagas pergumulan, ibagas kesehatan ale Bapa, ibagas pemulihan atap pe ibagas na perawatan i rumah sakit. Mungkin adong jemaat nami na menderita COVID-19. Ase Ham homa ale Tuhan na masu-masu sidea, mambere semangat ale Bapa i surga. Sonai homa mungkin naborit na legan, naborit na matua, pakon naborit na legan ale Tuhan, ase Ham homa torus na masu-masu ale Bapa. Idingat hanami sintua nami, sintua Jeksiner Damanik, na ibagas pemulihan i rumah, sonai homa sintua R.H. Tarihoran, ibagas pemulihan i rumah. Sonai homa inang Nyonya Jamurdin Sinaga, na ibagas pemulihan i rumah. Ase Ham ma torus na masu-masu sidea ale Tuhan, na mambere semangat, na mambere daya tahan tubuh, pakon kekuatan, ase boi sidea ale Tuhan menghadapi haganupan segala penyakit pakon kekurangan-kekurangan ni angkula ni sidea ale Bapa. Sonai homa haganupan kuria-Mu na ibagas pergumulan kesehatan. Tuhan, itonggohon hanami homa pemerintah nami ale Tuhan, ibagas na berusaha sidea ale Tuhan memulihkan ekonomi pakon menuntaskan COVID-19 on ale Bapa. Ase Ham ma na masu-masu sidea. Bere Ham gogoh, bere Ham homa hikmat kepintaran hubani sidea ale Tuhan. Ase boi sidea ibagas na dear, ibagas na topat ale Tuhan, boi menangani haganupan pergumulan-pergumulan ni negara nami on, sonai homa dunia on ale Tuhan. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, iondoskon hanami Presiden nami Jokowi, menteri-menteri, gubernur-gubernur, wali kota, pakon das hubani pemerintah paling rendah ya Tuhan, ase Ham ma na mambere gogoh hubani sidea. Tarpuji ma Ham Bapa i sorga. Iondoskon hanami homa ibadah nami on, ibagas na laho manangarhon hata-Mu hanami, na ipadas ni juak-juak-Mu. Ase bere Ham homa uhur nami, ase boi Tuhan iarusi, anjaha ihorjahon hanami hata-Mu in. Tonduy-Mu na pansing menguasai uhur pakon pikir nami. Terima kasih Tuhan, ibagas Jesus Kristus Anak-Mu na manggoluh in, martonggo hanami. Amen. Tangaronta hata ni Naibata, pasirsir hita uhur pakon pikiranta laho manangar hata ni Naibata, na ibobanhon Bapak Doktorandus Tiopan Manihuruk, M.Div. Gok bai malas ni uhur do au mamuji Ham Tuhanku, ai ipanalom Ham hape au marhorja bai pohonmu. Mandoding hita Haleluya nomor 503, ayat 1, 2 pakon ayat 4. janah sai huhorjahon pongkut, bahen sangap ni goranmu. Dodingkon hita ayat na paopathon. Huharinggas gok ma haganup horja na ondos bakku, janah sai huhorjahon pongkut, bahen sangap ni goranmu. Mega, mega uhurhon mangkorjahon parentahmu. Boi au dirgas nuan on, Ham do na mamasu-masu. Tongon do Tuhan, na ipanalom Ham do hanami, ase boi gabe juak-juakmu, jabolonmu mangidangi Ham, sesuai kapasitas pakon tanggung jawab nami. Anggo mangidah pargoluh nami, sada pe hanami na lang talup i lobeimu, apalagi marhorja pakon Ham. Tapi mangajamkon idop ni uhurmu bannami ganup marsada-sada. Ai do mambahen hanami ipanalom Naibata, gabe boi manggoluh marhorja Bamu ale Tuhan. Tuhan, malas ma uhurmu manangar pamujion nami, tonggo nami, panombahan nami. Janah on ma panorang bannami manjalo hatamu, na gabe bohal ni partondion nami ale Tuhan. Ase marbanggal ma partondion nami, berubah ma karakter nami, roh bujurni hanami, halani na manjalo mangkorjahon hatamu. Parmaloi Ham hanami marhitei Tonduy Napansing, janah marsangap ma Ham bani hatamu na sihol sitangaron nami. Ibagas Kristus Jesus Tuhan nami. Amen. Hata ni Naibata banta sadari on ai ma tarsurat bani Evangelium Markus bindu 10 ayat 35 das hubani 45. Markus bindu 10 ayat 35 das hubani ayat 45, sonon ma ihatahon ijai. Dob ai roh ma manjumpahkonsi si Jakobus ampa si Johannes, anak ni Sebedeus na dua ai. Nini sidea ma hubani, Ham Guru, adong do pangindoan nami sibereonmu bannami namin. Jadi nini ma hubani sidea, Ai aha ipindo uhurnima sibahenonku bannima? Nini sidea ma hubani, Bahen Ham ma hanami hundul bani hasangaponmu in, sada hampit siamunmu, na sada nari hampit sambiloumu. Tapi nini Jesus ma hubani sidea, Seng ibotoh hanima na pinindonima ai in. Mintor tarinum hanima ma panginumanku siinumonkai, mintor tarparidi hanima ma paridian siparidionkai? Jadi nini sidea ma hubani, Tarbahen hanami do. Nini Jesus ma hubani sidea, Tongon namin, inumonnima do panginuman siinumonkai, anjaha paridionnima do paridian siparidionkai. Tapi na mambahen hundul i siamunhu atap i sambilouhu, seng saguru bangku ai, tapi bani na dob tinontuhon hinan do ai. Dob tarbogei ai bani na 10 nari ai, marah ma sidea mangidah si Jakobus pakon si Johannes. Jadi idilo Jesus ma sidea, nini ma dompak sidea, Ibotoh hanima do, irajai sigomgomi bangsa do rayatni, anjaha ikuasai na sangap-sangapni do sidea. Ulang ma sonai anggo bannima, tapi barang ise hanima na sihol sangap, ai ma gabe juak-juak bannima. Anjaha barang ise hanima na sihol parlobei, ai ma gabe jabolon ni haganup. Ai Anak ni jolma in pe seng roh Ia ase iidangi halak, tapi laho mangidangi do, anjaha mamberehon hosahni bahen tobus ni buei halak. Ai ma dasni. Kuria ni Tuhanta, sebelum atau paima perikop on, ai ma peristiwa na patoluhon ipatugah Tuhan Jesus, sihol itangkap Ia, sihol iondoskon atap iserahkon be bani malim-malim, janah ihukum mati dalam rangka mangkopkop dosa ni jolma. Namin anggo ai ma konteks ni ambilan on, wajar bani murid-murid atap pe susian merasa empati, merasa sedih. Alani guru ni sidea lang piga dokah nai sihol ma itangkap atap pe ibunuh. Tapi nasiam bapa inang, adong hal na kontras terjadi. Adong keyakinan memang bahwa Jesus bani sada panorang holi dob puho humbani hamatean, naik hu surga hu nagori atas, hundul i siamun ni Naibata Bapa. Janah ai domma ipatugah Jesus bani sidea sebelumni. Mangingat ai, tubuh ma uhur ni anak ni Sebedeus, ai ma Jakobus pakon Johannes na mangkatahon, "Guru, adong pangindoan nami hubamu." "Aha ma ai?" nini Tuhan Jesus. "Anggo boi namin, sada ma hanami i sambilomu, sada ma hanami i siamunmu." Soal posisi, soal kehormatan. Logikanya mereka harus berempati. Logikanya mereka justru berpikir, "Guru kami akan mati, Tuhan kami akan disalibkan." Mereka sejatinya bisa berduka atau berempati. Tetapi dalam kondisi seperti ini, justru sisean ni na dua ai berambisi untuk mendapatkan hasangapon, mendapatkan hamuliaon rup pakon Jesus holi i nagori atas, dob konsi Jesus puho humbani hamatean. Nasiam bapa inang na hinarga ni Tuhanta, kadang-kadang orang yang terlalu ambisi atau menginginkan sesuatu bisa melupakan apa yang seharusnya terjadi, bisa mengabaikan hal-hal yang mementingkan orang lain, tapi justru karena egoisme demi kekuasaan, egoisme karena kehasangapon, ini bisa mengabaikan kepentingan orang, bisa mengabaikan apa yang seharusnya mereka lakukan, berempati hubani Tuhan Jesus. Tapi justru seng ai na terjadi bani Jakobus pakon Johannes ai. Memang nasiam bapa inang, dalam teori politik adong do sada memang prinsip teori kodok. Teori kodok, kalau bisa sikut kanan kiri, tunjang ke bawah, lompat ke atas. Yang penting dapat posisi. Tapi ai lang terjadi memang bani Jakobus pakon Johannes on. Tetapi mereka justru mengabaikan apa yang seharusnya mereka berempati kepada Yesus. Tetapi itu tidak terjadi. Malah permintaan mereka adalah hal hasangapon atap pe posisi, sada i sambilo, sada i siamun ni Tuhan Jesus, bani hasangapon ni holi i nagori atas rup pakon Bapa in. Jadi roh nini Tuhan Jesus, "Ya, seng ibotoh hanima aha ni pangindo nima," nini. Baru ihatahon Jesus ma, "Kalian sanggup nggak minum cawan yang kuminum dan menerima baptisan yang kuterima?" Dengan berani dan tegar dua murid ini berkata, "Ya, kami sanggup." Padahal nasiam bapa inang, maridi siparidion ni Tuhan Jesus, minum siinumon ni Tuhan Jesus, bahasa Indonesia disebut dengan cawan. Itulah cawan murka Allah ketika Yesus terima harus itu di kayu salib. Maka dia berdoa di Getsemani, "Kalaulah bisa, biar cawan ini berlalu daripadaku." Artinya apa? Itu sesuatu yang berat, itu sesuatu pergumulan yang bukan gampang. Sanggah ihatahon Jesus ai bani sidea, dengan mantap mereka berkata, "Kami sanggup." Nasiam bapa inang, anggo idah hita ijon, apakah memang mereka nggak ngerti bahwa cawan dan juga baptisan yang diterima Yesus itu sesuatu yang sangat berat? Ada pemahaman mengatakan itu mereka tahu dan karena berat. tapi demi keinginannya mereka siap untuk itu. Tetapi ada juga orang mengatakan kemungkinan mereka tidak tahu. Tetapi kalau kita ikuti ayat yang berikutnya, besar kemungkinan mereka tahu. Ai do ihatahon sidea, kami siap. Sirsir do hanami minum humbani panginumanmu, janah maridi humbani paridianmu, ale Tuhan. Memang nasiam bapa inang, simbol seorang murid, simbol pengikut Kristus adalah salib ataupun juga cawan. Artinya, ketika kita mengaku sebagai pengikut atau murid Kristus, bahwa cross is the banner of disciple of Christ, bahwa salib adalah sebuah banner atau panji seorang murid, dan kalaupun mereka mendapatkan atau tidak mendapatkan apa yang mereka mohonkan kepada Yesus, setiap murid memang wajib menjalani itu. Setiap murid kalau mau setia, kalau mengikut Tuhan dengan sungguh-sungguh, harus menghadapi atau menapaki jalan salib dalam rangka ketaatan, kesetiaan kepada Kristus. Dua susian ai mangkatahon, kami siap. Mantap tene. Sanggah na 10 susian na legan manangarai, nasiam bapa inang, timbul kecemburuan. Kira-kira anggo bahasanta ibaen sonari, ya enak kali lah kalian bro. Kalian berdua abang adik, satu di kanan, satu di kiri bro. Jadi kami ini di mana lagi lah bro, gitulah kira-kira. Enak kali lah kalian, di mana lagi kami? Kalian satu di kanan, satu di kiri. Baru yang kami yang lain ini di mana mau kalian buat? Bapak Ibu Saudara, soal kanan dan kiri ini berbicara soal kehormatan, kemuliaan. Saya tidak ada pemahaman dalam Alkitab mengetahui bahwa nanti kita akan ada di kanan, di kiri, dan siapa di paling ujung, paling apa. Itu tidak persoalan. Ya, yang paling penting Bapak Ibu, kalau engkau mati suatu saat tempatmu ada di surga, mau di mana terserah urusan Tuhan lah itu. Yang pasti selama hidup sebagai pengikut Kristus, mari setia mengikut Dia dan mari berkarya maksimal bagi Dia. Ai do ihatahon ijon, masalah atau soal satu di kanan, satu di kiri, itu bukan urusanku, kata Yesus. Tapi itu urusan Bapa, dan itu telah disediakan bagi siapa yang ditentukan oleh Bapa. Jadi lang pala pusing hita soal ai tene. Na pusingkon hita anggo mate masuk neraka, ai stres lah. Namin pagori ni kuria GKPS atap ise pe na manangar ambilan on sadari on, tetap punya keyakinan anggo marujung goluh bani sada panorang, lang gobir be, domma yakin, percaya dengan sungguh, mangajamkon idop ni uhur ni Naibata, domma dong ingananta i surga rap pakon Tuhan Jesus. Sanggah ibalosi Tuhan Jesus ai, baru nini susian na 10 ai ma, kalian enak kali lah, masa kalian pilih langsung yang paling enak? Dan mereka marah. Intinya adalah iri hati. Karena apa? Karena mereka pun tentunya ingin posisi itu. Karena mereka pun juga berambisi untuk hasangapon na ipasirsir ai bani halak na porsaya na itontuhon ni Naibata. Tapi apa yang kita pelajari pada bagian ini, Bapak Ibu Saudara, bahwa semua orang tanpa pemahaman yang jelas mengambisikan, apa namanya, hasangapon yang semu, kehormatan, kemuliaan yang semu. Di satu sisi bisa terjadi selama kita di dunia ini. Maka kalau kita perhatikan di sini, yang mereka ambisikan itu adalah sebuah kehormatan, kehasangapon pribadi. Padahal Yesus berkata bahwa ada cawan yang harus kalian minum dan ada satu baptisan yang harus kalian terima. Seharusnya mereka berpikir, "Sang Guru akan mati dan naik ke surga, maka kami akan tinggal. Maka perjalanan pemuridan akan terus berlangsung. Maka bagaimana sikap kami seharusnya dalam menapaki pemuridan ini, supaya pasca Kristus mati dan naik ke surga, kami bisa tetap menjadi murid yang setia?" Tetapi justru mereka mengambisikan hal yang lain. Itulah soal posisi, soal jabatan. Kuria ni Tuhanta, anggo idah hita bani berikutni, Roh nini Tuhan Jesus kira-kira sonon ma gakni ai. Hujon nasiam, hujon nasiam, kumpul, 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 kumpul. Baru dob kumpul sidea ganupan, roh ma nini Jesus. Ibotoh nasiam do, pemimpin bangsa-bangsa na i tanoh on memimpin dengan keras rakyatnya, mengeksploitasi rakyatnya, menindas dan memeras rakyatnya, memimpin dengan keras dan kejam. Tapi kalian bukan seperti itu. Anggo naidah teori na ibaen ni Tuhan Jesus on, ternyata terjadi atap pe berlaku sepanjang zaman. Pemimpin-pemimpin jolim yang tidak takut kepada Allah pasti mengeksploitasi, pasti menindas rakyat yang dipimpinnya demi ambisi kekuasaan, demi harta atau demi jabatan bagi seseorang. Saya berharap bahwa demo yang kemarin itu bukan ditunggangi oleh petualang politik ataupun gelandangan politik yang demi kekuasaan tertentu hanya mengorbankan banyak pihak, termasuk rakyat yang diperalat. Karena ternyata dari hasil survei, banyak yang ditangkapi itu tidak tahu apa yang diperjuangkannya. Itulah pemimpin duniawi, kata Tuhan Yesus. Pemimpin bangsa-bangsa yang keras, yang kejam. Artinya apa? Bahwa pemimpin yang bukan dari Allah, pemimpin yang tidak takut kepada Allah, dia bukan hadir demi rakyat orang yang dipimpinnya, tapi dia hadir justru menindas, memeras, mengeksploitasi orang yang dipimpinnya. Ai mase nasiam bapa inang, bani gerejanta 18 dob Trinitas sadari on ihatahon pambobai na gabe juak-juak. Hita bapa i rumahta bei menurut tradisi ni halak Batak, termasuk halak Simalungun. Kadang-kadang tanpa sadar, kepemimpinan seorang bapak di rumah tangga salah. Ngebos, harus dilayani, harus disiapkan semuanya. Inang i rumah pas songon setrikaan, gosokan. Hujei hujon, loja, bapa manonton TV sambil baca koran atau buka handphone, main Facebook, langsung minta kopi lagi sambil nonton TV. Baru dibilang lagi, "Mak, kok lama kali kau, Mak?" katanya pula lagi. "Mana sarapanku?" Saya berharap jemaat yang mendengar firman hari ini, kalau ada yang kayak gitu, bertobat. Istrimu bukan dieksploitasi, istrimu bukan diperbudak. Kadang-kadang diharapkan lagi istrinya supaya tetap cantik, merawat diri, tapi dia lupa bahwa istri semua harus mengerjakan segala sesuatu di rumah. Saya berharap gereja GKPS, bapak-bapak, kaum bapak yang ada di kuria GKPS, mari berani sebagai kepala rumah tangga, sebagai pambobai. Itu artinya kita justru menjadi juak-juak bagi istri dan bagi anak-anakmu. Menghambakan diri. Ai do nihatahon ni Tuhan Jesus ijon nasiam bapa inang adalah satu hal bani ayat 42. Bani ayat 42 ihatahon sonon. Dob idilo si Jesus ma sidea nini ma, ibotoh hanima do i raja sigomgomi bangsa do rayatni, anjaha ikuasai na sangap-sangap do sidea. Ulang ma sonai anggo bannima. Tapi barang ise hanima na sihol sangap, ai ma gabe juak-juak bannima. Ai ma teori kepemimpinan menurut Alkitab nasiam bapa inang. Alkitab mengajarkan sebuah paradigma berpikir yang berbeda dengan teori konsep kepemimpinan dunia. Na ihatahon ni Tuhan Jesus barang ise na sihol sangap, dia harus rela menjadi juak-juak ataupun pelayan ataupun hamba. Yang terjadi sering adalah orang mengambisikan jabatannya, bukan mengambisikan tugasnya. Contoh, ada banyak orang kepingin dipilih sintua ataupun syamas, hanya jabatan itu yang perlu bagi dia. Tapi dob konsi terpilih jadi syamas atau pengurus seksi, Dia tidak kerja dan dia mengabaikan tanggung jawabnya. Ini hal yang sangat salah. Maka mari kita mengambisikan bukan posisi, tapi kita mengambisikan fungsi ataupun pekerjaan. Makanya na gabe sipambobai, ai ma na gabe juak-juak bannima. Adong sihatahon nasiam Bapa Inang, ihatahon bani konsep gereja GKPS, jabolon, juak-juak. Ai ma ase anggo adong sada pemahaman yang mengatakan, yang penting aku jadi terpilih jadi pimpinan gereja, jadi majelis, jadi ini. Yang kau ambisikan apa? Maka prinsipnya adalah bahwa to lead means to serve. Memimpin berarti melayani. Memimpin berarti menjadi hamba bagi orang yang kita pimpin. In the way how to serve, be a leader. Karena kita rindu untuk melayani, jadilah pemimpin. Jadi yang kita ambisikan itu adalah tugasnya. Yang kita ambisikan itulah menyelesaikan tanggung jawabnya. Horjani do, tugasni do, lang jabatan ai, lang posisi. Tetapi ada banyak orang terjadi juga adalah selalu ingin sangap di rumah tangga, bagi bapak-bapak juga bagi ibu-ibu, tetapi dia tidak melakukan perannya, dia tidak melakukan tugasnya dengan baik. Bapak-bapak, hita bapa i rumah tanggata be, kalau engkau ingin dihormati oleh istri dan anak-anakmu, engkau tidak ngebos, tapi engkau menghambakan dirimu bagi istri dan anak-anakmu. Jangan terpaku dengan budaya Simalungun yang kalau tidak benar. Budaya Simalungun banyak yang bagus. Tapi kalau engkau mengeksploitasi istri dan anak-anakmu demi kehormatanmu, tanda kutip, justru engkau tidak terhormat. Justru ketika engkau mengabdi bagi istri dan anak-anakmu, melayani mereka, gabe juak-juak bagi mereka, di situlah kehormatan ada padamu. Termasuk nasiam Bapa Inang parhorja ni kuria, engkau akan terhormat bukan karena jabatanmu, tetapi engkau akan terhormat ketika engkau mengerjakan tugas pelayananmu. Dan di sinilah prinsip yang diajarkan oleh Tuhan Yesus. Maka jangan ambisikan jabatannya. Dan ini kita harapkan Sinode Bolon GKPS, bahwa yang terpilih bukan yang ambisius untuk jabatan, tapi dia berambisi menjadi pimpinan pusat GKPS. Karena tugas yang mau dikerjakannya, banyak hal yang dikerjakannya demi jemaat supaya bertumbuh, demi jemaat supaya makin cinta Tuhan, dan akhirnya jemaat pun bersaksi membawa jiwa kepada Kristus. Kalau dalam rangka itu, akhirnya Tuhan izinkan engkau jadi pimpinan pusat di gereja GKPS, atau Tuhan izinkan jadi porhanger atau pengurus seksi di gereja, terpujilah Tuhan. Maka jangan ambisikan sekedar jabatan itu. Maka engkau akan mengeksploitasi dan memanfaatkan jabatanmu demi kepentingan dirimu. Tapi ketika mengambisikan peran, mengambisikan tugas dan fungsi, maka engkau menghambakan dirimu, mengorbankan dirimu bagi orang yang kita layani. Bapak Ibu Saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, na paduahkon ihatahon Jesus ma bani sidea. Sada nongkan ai na sihol sangap, maningon juak-juak bani ganup. Na mangihut ai ma ayat 44. Anjaha barang ise hanima na sihol parlobei, yang utama bahasa Indonesia, ai ma gabe jabolon ni haganup. Jadi barang siapa yang ingin ke terdepan atau utama, biarlah dia menjadi hamba bagi semua orang. Bagaimana kita prinsip menghambakan diri bagi orang lain yang kita layani? Makanya kadang-kadang Bapak Ibu Saudara, tolong disadari ini. Pemimpin sekuler, orang datang dulu semua, lengkap semua, baru datang dia dihormati. Itulah pemimpin sekuler. Misalnya, dalam kegiatan partai politik, organisasi massa dan lain-lain, Biasanya kan datang dulu anggota semua, lengkap semuanya, baru kita sambut pimpinan kita akan datang, semua berdiri. Beres dulu semua. Pemimpin rohani bukan seperti itu. Berani engkau menjadi pemimpin gereja, pemimpin rohani, majelis jemaat di gereja dan pengurus panitia, apa, kepanitiaan dan pengurus seksi apapun. Justru kita datang duluan, bekerja lebih cepat, mempersiapkan segala sesuatu dengan terbaik. Barulah jemaat datang. Barulah orang yang dilayani datang. Dan itulah prinsip yang gereja yang kita syukuri sampai sekarang terjadi. Na marhobas do parlobei roh, ai do sihatahon parhobas. Baru pe roh pagori ni kuria, maka dilayani. Karena itu, Bapak Ibu Saudara, sipambobai gabe juak-juak, sipambobai gabe jabolon, artinya rela dengan sukacita menjadikan dirinya atau menghambakan dirinya bagi orang yang kita pimpin. Itulah kepemimpinan Kristen, itulah kepemimpinan yang sejati. Sejauh mana kita rela menjadi budak atau hamba bagi orang lain? Na sapari, lape da na sapari te na baru on. Soalnya kadang-kadang ada perdebatan juga soal kata na sapari. Adong mangkatahon na sapari katanya udah 50 tahun ke atas gitulah ya. Jadi na baru on adong do na tangar sompat songon on. Lae, kawinlah kau, Lae, katanya. Capek kali kau, kawinlah kau supaya ada ngurus makanmu, buat makanmu, supaya ada untuk cuci pakaianmu, cuci setrika pakaianmu. Rendah kali lah orang kalau kawin dalam rangka itu kan. Hina kali lah perempuan yang kawin sama dia. Masa istrinya hanya untuk menyediakan makanan dan untuk mencuci pakaian dia? Kalau untuk itu udah banyak sekarang laundry. Banyak catering, gak usah kawin lah kau ya. Gitu. Artinya apa yang mau saya katakan di sini, kalau anak muda engkau berani untuk kawin, mengawini anak orang, putri orang lain. Sadarkan dirimu dan tolong kerjakan tanggung jawab. Menikah bukan supaya engkau bahagia, tapi menikah supaya kita membahagiakan pasangan kita. Kalau saya menikah untuk membahagiakan diriku atau supaya aku bahagia, itu aku namanya mengeksploitasi istriku demi kesenanganku. Tapi kalau aku menikah, prinsip Alkitab adalah supaya aku membuat pasanganku bahagia, itulah yang benar. Dan gimana caranya? Aku harus menjadi hamba bagi dia, aku harus menjadi pelayan bagi dia. Jadi kalau suami istri berlomba untuk saling membahagiakan pasangannya, dan suami istri berlomba untuk menjadi pelayan bagi pasangannya, itulah kekristenan. Maka di sini, Bapak Ibu Saudara, kalau mau terkemuka, kalau menjadi utama, firman Tuhan katakan, biar dirimu jadi hamba, biar dirimu jadi pelayan atau jadi budak. Karena itu, Bapak Saudara yang dikasihi oleh Tuhan, mari kita terapkan ini pertama di jemaat yang kecil, itu adalah di rumah tangga, di keluarga kita. Itu jemaat yang paling kecil. Baru kita lakukan di jemaat kita masing-masing, baru di sinode gereja kita secara besar GKPS. Yang saya mau katakan, Bapak Ibu Saudara, ambisikanlah tugasnya. Kalau engkau mau dihormati, jadi juak-juak. Kalau mau kau sangap dan terkemuka, jadilah hamba. Tapi pola yang terjadi adalah seringkali kita lebih enak duduk dan santai, dan bahkan kita bangga ketika kita membuat orang lain capek untuk kita. Bertobat dalam konsep ini. Tapi justru ketika kita melakukan sesuatu demi orang yang kita pimpin, demi orang yang kita sayangi, di situlah kebahagiaan kita. Maka kebahagiaan di dalam perkawinan, dalam keluarga adalah ketika mampu membuat orang bahagia, itulah kebahagiaan kita yang sejati. Itulah kepemimpinan. Maka sipambobai, siapa sipambobai bagi keluarga? Ai ma bapa pakon inang. Karena itu, mari kita saling menghambakan diri. Baru ada sebuah teladan, itulah ayat 45. Ihatahon Tuhan Jesus songon on. Ai Anak ni jolma in pe seng roh Ia ase iidangi halak, tapi laho mangidangi do, anjaha mamberehon hosahni bahen tobus ni buei halak. Bahasa Indonesia tahun sonon. Sebab Anak Manusia datang bukan untuk dilayani, melainkan untuk melayani, dan bahkan menyerahkan nyawanya menjadi tebusan bagi banyak orang. Artini aha nasiam Bapa Inang? Jesus mangajarhon bukan pitah teori, tapi Jesus mengajar dengan teladan. Inilah kegagalan pada banyak orang, termasuk kami para pengkhotbah. Nasiam Bapa Inang, dalam kepemimpinan rohani adalah berlaku prinsip yang berbeda dengan konsep yang sekuler. Misalnya begini, dalam kepemimpinan sekuler itu pemimpin memerintahkan orang lain untuk melakukan sesuatu. Itulah pemimpin duniawi. Tapi pemimpin rohani memberikan contoh teladan kepada orang lain bagaimana melakukan sesuatu. Mase anggo pemimpin sekuler kan ini buat ya, ini buat, ini buat, ini buat, ini buat, nanti laporkan sama saya. Kan na di kantor kan, na bagi perusahaan. Itulah pemimpin duniawi. Pemimpin rohani tidak menunjukkan, dia harus mampu menunjukkan bagaimana melakukan sesuatu, dia duluan melakukannya dan dia memberikan teladan. Dan inilah yang gagal di keluarga kita, termasuk di gereja kita, gereja na banggal on. Mase huhatahon sonai nasiam Bapa Inang, kan ra do donggan, gan do da. Jangan kau merokok amang ya nini, nini sada bapa bahen niombahni. Sambil isop sigaret on. Gak boleh kau merokok amang ya nini. Terus kau usahakanlah rajin belajar, jangan kau banyak kali main gadget. Sambil dia main gadget terus, mama-mama pun kayak gitu juga. Jangan kau dikuasai gadget ya boru, tapi mama-mama gini terus. Gitu, di gadget terus. Ya nggak mungkin lah. Maka salah satu kepemimpinan yang betul adalah kepemimpinan menjadi teladan. Kenapa ini penting, Bapak Ibu Saudara? Who we are speaks louder than what we say. Siapa kita berbicara lebih kencang dibandingkan dengan apa yang kita ucapkan. What we do speaks louder than what we say. Apa yang kita lakukan atau kerjakan berbicara lebih kuat daripada apa yang kita ucapkan. Maka pemimpin sipambobai di dalam keluarga, sipambobai dalam gereja, sipambobai dalam jemaat, prinsipnya adalah tunjukkan siapa kita, tunjukkan melalui apa yang kita lakukan. Kita bukan mengajar konsep, kita bukan mengajar teori. Ini prinsip yang alkitabiah. Yesus berkata, "Sebab Anak Manusia datang ke dalam dunia bukan untuk dilayani, melainkan untuk melayani, bahkan menyerahkan nyawanya menjadi tebusan bagi banyak orang." Jemaat yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, tolong kita praktekkan ini di dalam keluarga kita, jemaat yang terkecil, baru di dalam sektor kita, baru di dalam kuria sada jemaat, satu resort, satu distrik, sampai kepada semua GKPS. Mari tunjukkan kepemimpinan yang menghamba dan kepemimpinan yang menjadi teladan. Dan berikutnya nasiam Bapa Inang, bani ayat 45 ada satu hal. Selain memimpin dengan memberikan teladan bahwa Kristus datang bukan untuk dilayani, bahkan untuk melayani. Yang kedua, kepemimpinan yang diajarkan Yesus adalah sekaligus mengorbankan dirinya menjadi tebusan bagi banyak orang. Makanya Bapak Ibu Saudara, memimpin means to give, not to get. Saya ulangi, memimpin berarti memberi, berkorban dari diri kita, bagi orang yang kita pimpin, bukan untuk mendapatkan sesuatu dari orang yang kita pimpin. Maka to lead means to give, not to get. Ini harus kita pahami. Berani engkau jadi pemimpin di keluarga, di jemaat, di mana pun, kepemimpinan rohani itu adalah kepemimpinan selain menghambakan diri menjadi jabolon, tetapi juga menjadi teladan dan sekaligus rela berkorban memberi apa yang kita lakukan. Maka kalau Bapak Ibu Saudara terpilih jadi majelis atau jadi apa pun di gereja kita GKPS yang kita cintai ini, tolong yang diambisikan adalah tugasnya, tanggung jawabnya. Supaya jangan begitu terpilih engkau main-main. Nanti pas mau periode baru kau datang lagi supaya terpilih lagi. Bertobatlah. Kita yang di rumah tangga kita masing-masing juga demikian. Meskipun di rumah nggak ada periodisasi. Tapi tolonglah ambisikan, kalau kau mau dihormati sebagai seorang ayah, kalau kau mau dihormati sebagai seorang ibu, lakukan tugasmu menjadi hamba bagi anak-anak yang kita pimpin. Melayani mereka, tetapi juga tunjukkan dengan hidup yang benar, teladan yang benar. Karena itu berbicara lebih kuat dibandingkan dengan kalimat-kalimat yang kita ucapkan, perintah-perintah yang kita ucapkan. Dan harus rela membayar harga. Karena itu, Bapak Ibu Saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, pada bagian yang terakhir ini adalah bagaimana Kristus menyerahkan nyawanya menjadi tebusan bagi banyak orang. Itulah kematian Kristus di kayu salib. Ketika Dia ditinggikan Allah di atas kayu salib, yang mengorbankan nyawanya mati bagi kita, supaya kita ditebus oleh Allah di dalam Kristus. Maka ketika itulah engkau percaya kepada Kristus, maka keselamatan menjadi bagianmu. Bayangkan, Bapak Ibu Saudara, untuk mendatangkan keselamatan bagimu dan bagiku, bagi manusia, Yesus harus menyerahkan nyawa dalam kepemimpinan yang menghamba untuk melayani dan memenangkan kita umat-Nya. Apa yang ditunjukkan oleh Yesus dalam hal ini adalah itulah kepemimpinan yang menghamba, servant leader atau servanthood leadership, kepemimpinan yang menghamba. Saya berharap ini menjadi bagian kita yang harus kita lakukan. Mari memiliki sebuah konsep servant leader, yaitu pemimpin yang melayani atau menghamba, atau servanthood leadership, kepemimpinan yang menghamba, supaya kita datang untuk melayani, bukan untuk dilayani. Dan kalau perhatikan dalam ayat ini, Bapak Ibu Saudara, mari dengan sukacita rela membayar harga, rela berkorban demi orang yang kita bina, demi orang yang kita layani. Maka prinsipnya, Bapak Ibu Saudara, apa yang rela kau pertaruhkan, apa yang rela kau serahkan, apa yang rela kita berkorbankan, berikan demi orang yang kita pimpin, demi kebaikan kesejahteraan mereka yang kita pimpin. Yesus bukan hanya serahkan waktu dan uangnya, tapi Yesus serahkan nyawanya demi tebusan orang berdosa, supaya kita yang percaya kepada-Nya tidak binasa, melainkan memperoleh hidup yang kekal. Maka pertanyaan saya yang terakhir, Bapak Ibu. Ketika suami, istri, anak-anakmu mungkin kurang menghargai, menghormatimu, atau mungkin engkau tidak melakukan kepemimpinan dengan baik. Pertanyaan saya, apa yang telah kau korbankan untuk mereka? Teladan apa yang kau berikan bagi mereka? Itulah kepemimpinan yang menghamba. Mari kita berdoa. Bapa na i surga, tarima kasih ma bani hata-Mu na pagolpahon pakon mangajar hanami. Ase belajar hanami berempati bai hasoman nami, lang sekedar memuaskan ambisi sura-sura nami, na laho mendapatkan posisi hasangapon na semu. Janah homa lang perlu hanami saling iri, saling cemburu satu sama lain. Tetapi hata-Mu mangkatahon, bahasa sebagai juak-juak-Mu, sebagai susian-Mu, mangirikkon Ham ale Tuhan sebagai pengikut-Mu, harus meminum cawan yang Kau minum, dan menerima baptisan yang kau terima. Itulah jalan salib. Dan tidak pernah ada seorang pengikut atau murid Kristus yang setia tanpa menapaki jalan salib. Tolong urupi Ham hanami, Tuhan, ase margogoh hanami mangirikkon Ham, sadokah hanami manggoluh i tanoh on gabe murid-Mu, susian-Mu, rela menyangkal diri dan rela memikul salib. Malas uhurnami, Tuhan, ibere Ham sada pola pikir atap pe paradigma kepemimpinan na sintong mangirikkon hata-Mu. Pemimpin ni tanoh on sekuler, Tuhan, memimpin dengan keras, memimpin dengan kejam, mengeksploitasi, memeras, menindas orang yang dipimpinnya. Tetapi justru hata-Mu mangkatahon bannami, seng sonai hanami na halak na porsaya Bamu. Ija pe hanami jadi pemimpin, i rumah tangga, i kantornami, i gereja, i sektor, i seksi, urupi Ham hanami ale Tuhan. Anggo sihol hanami sangap bani tugas na iondoskon-Mu, sirsir ma hanami gabe juak-juak. Sirsir ma hanami gabe jabolon, anggo sihol hanami na gabe parlobei atap pe terkemuka. Pola on ma, Tuhan, na lang dapot hanami be tanoh on. Tapi hata-Mu mangajarhon on bannami sadari on, bahwa berani kami memimpin sipambobai bani rumah tangganami bei, berarti kami harus jadi hamba bagi istri, bagi anak-anak, bagi keluarga dan orang yang kami pimpin. Bahkan kami memberi teladan bagi mereka, bukan dengan kata-kata, tapi dengan perbuatan, dengan cara hidup yang benar, sekaligus juga rela berkorban apa yang harus kami bisa perserahkan bagi orang yang kami pimpin. Memimpin berarti melayani, memimpin berarti menghambakan diri, memimpin memberi bukan mendapatkan, memimpin berani berkorban apa yang kami serahkan bagi-Mu melalui orang yang kami pimpin, ya Tuhan. Inilah kepemimpinan rohani yang dari Alkitab. Inilah kepemimpinan yang berkarakter, bukan kepemimpinan demi ambisi jabatan dan egoisme hasangapon na semu, tapi tugas fungsi yang Tuhan berikan, itulah yang kami lakukan, ya Bapa. Kiranya Tuhan menolong kami melakukan firman-Mu. Dalam nama Yesus. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Heber bindu 13 ayat 16. Mambahen na madear ampa na marsibere-bere, ulang ma halupahon nasiam ai, ai galangan na sonai do iharosuhkon Naibata. Sonari iondoskon hita ma galanganta, irik hita mandoding nomor 217, Haganupan na sauhur. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-masuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin martaridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Ia do pasangaponku sadokah bai goluhkon. Huondoskon ma, huondoskon ma. Bani Jesus Sipaluah, huondoskon ma. Ham Naibata paridop ni uhur, ipasirsir Ham do sagala na porlu bannami, lobih humbani na niarapkonnami ampa na tarpingkirhon hanami. Patubuh Ham ma holongMu na banggal in ibagas hauhuronnami, ase marhinsah ni uhur hanami mangkaholongi Ham bani ganup goluhnami. Bahen Ham ma hanami parsimada bani bagah-bagahMu na sumurung in. Jalo Ham ma hanami pakon tonggonami marhitei Jesus Kristus, Tuhan na manggoluh anjaha markuasa, rap pakon Naibata Bapa, ibagas hasadaon ni Tonduy Napansing. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon, sadokah ni dokah ni. Amen. Laho ma nasiam, janah pindahi nasiam ma na madear, ulang ma na jahat, ase manggoluh nasiam, ase tongon ma Jahowa Naibata Sebaot, hasoman nasiam, songon na hinatahon bani nasiam. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iramoti Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini bani tonduynta be. Amen. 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 Selamat hari Minggu, sampai jumpa minggu depan. Tuhan Yesus memberkati. Horas banta ganupan.